était une petite goutte de pluie qui aimait tant voyager. Elle en avait vécu des aventures, découvrant des circuits de plus en plus complexes au fur et à mesure que les humains étendirent leur empreinte sur la planète. Avant eux, tout était si simple. Le cycle de l'eau coulait de source. Il prenait certes des chemins détournés, acceptait parfois de longues stations dans une nappe phréatique, s'accordait des détours surprenants par le truchement des végétaux, prenait racine dans quelques lacs souterrains, avant de ressurgir en plein soleil et de disparaître en vapeur ou en fumée. Nul nuage noir dans cette formidable loterie qui ouvrait le bal. Ici dans une source, là dans un puits, ailleurs dans une résurgence, plus loin encore dans un océan, ou bien une rivière. L'eau coulait, coulait, sans se charger de poison ni même d'immondices. La boue, la poussière, le sable, le pollen et bien d'autres choses encore, toutes plus naturelles les unes que les autres, se chargeaient de lui compliquer un tant soit peu l'existence et son périple. Mais rien de grave, en somme. Pas de quoi déposer la moindre plainte ni la plus petite récrimination. L'eau allait son chemin, toujours accessible, toujours potable et saine, toujours offerte à qui voulait la boire. Les animaux et les plantes pouvaient s'en nourrir sans crainte, profitant pleinement de ses bienfaits. Où qu'elle fût, elle était source de vie et de santé, élément indispensable à toute vie sur cette planète. C'était un temps merveilleux où nulle force ne s'arrogeait le droit de propriété sur ce bienfait que l'on pensait inaliénable de la nature. C'était un temps avant la venue des drôles d'animaux qui allaient debout sur leurs jambes. Ceux-là ont changé la donne, modifié l'équilibre, bouleversé les règles du jeu naturel. Il y eut des barrages, des retenues, des dérivations, des fossés, des puits plus profonds qui asséchaient les petites réserves voisines. L'eau devint un enjeu de pouvoir ou bien l'expression de la puissance. Elle découvrait alors que les hommes étaient capables de calcul, de viles stratégies pour priver d'autres humains de ce bien si précieux. Mais là encore, tout ceci n'était rien en comparaison de ce qui allait suivre. L'expansion humaine fut accompagnée d'un chamboulement du sol, des forêts arrachées, de drôles de matériaux couvrant les terres, des canalisations, des fossés, des dérivations, des circuits souterrains. L'imagination des nouveaux maîtres de la planète était sans limite. L'eau filait un mauvais coton. Elle conserva sa pureté, vaille que vaille, de nombreuses années encore, se moquant des fantaisies de ces drôles de personnages, jusqu'à ce qu'ils se mettent à user sans mesure de cette merveilleuse ressource naturelle. Les tanneurs, les teinturiers, les équarrisseurs, les métallurgistes, les potiers, les lavandières, les maîtres verriers, les ferronniers, la liste serait interminable de ceux qui se mirent à souiller sans retenue nos rivières et nos sources. Les paysans étaient encore des êtres raisonnables. Ils respectaient la nature, le cycle des saisons, les animaux, et l'eau dont ils usaient avec parcimonie, ne comptant le plus souvent que sur les pluies pour irriguer des récoltes endémiques.
Ils semaient, engraissaient leurs terres des fumiers de leurs étables, et tout allait pour le mieux dans un monde encore fréquentable. Puis soudain tout bascula. Des ingénieurs, des chimistes, des plus savants et sans doute plus cupides que les autres, flanqués de banquiers verts ou jaunes, se soucièrent d'améliorer les rendements, de nourrir les sols avec des produits douteux sortis d'industries honteuses. Les agriculteurs se firent empoisonneurs de l'eau sans même le savoir, sans s'en douter, croyant naïvement les arguments oiseux des marchands de mort. Bientôt il ne fut plus possible de boire l'eau des fossés, puis ce fut celle des puits. Puis bientôt il devint indispensable de traiter l'eau avec d'autres produits tout aussi inquiétants. Le cycle de l'eau continuait son immuable mouvement. Pendant il y avait quelque chose de changé. La petite goutte de pluie portait de lourdes menaces pour la santé des humains, mais aussi pour celle des animaux et des plantes. Des métaux lourds, des phosphates, des poisons affreux, de la radioactivité se dissolvaient dans l'onde pure d'antan pour en faire un liquide toxique et parfois mortel. L'eau devint un produit marchand. Des spéculateurs hideux, au nom de je ne sais quelle morale propre à cette étrange espèce, prétendirent possible de vendre de l'eau, de l'accaparer, de la commercialiser, d'en circonscrire son usage. Un don du ciel ou de la terre qui devenait, par une étrange baguette de sourcier financier, une affaire rentable, et l'occasion de priver de moins chanceux de ce qui n'avait jamais été mesuré par la nature. Petite goutte de pluie ne pouvait plus voyager selon sa fantaisie. Elle devait passer par les fourches codines de ces scélérats, ces empoisonneurs, ces accapareurs, ces apprentis sorciers, membres des compagnies industrielles, et elle devait subir toutes les avenies possibles d'une civilisation de l'ordure. L'eau aussi devait disposer d'un passeport pour franchir une frontière, pour irriguer ou bien hydrater. Elle était taxée, vendue, détournée, mesurée, galvaudée. L'eau se dit que les humains ne la méritaient pas. Elle, dont certains scientifiques prétendaient qu'elle n'avait aucune mémoire, se montra vache avec eux. Elle cessa de couler. Elle se cacha dans les entrailles de la terre, elle s'enfuit des rivières et des océans pour mettre à mort cette espèce imbécile et plus encore cupide. Elle cessa de tomber comme pluie d'argent. Ces êtres si peu sages étaient trop avides pour apprécier sa valeur. Ils moururent de soif, d'avoir eu trop faim de richesse. Alors seulement, quand il n'y eut plus un seul animal debout sur ses jambes, elle revint irriguer une planète à nouveau fréquentable.